LLC, right? I'm a blogger. I call people's names. I'm not this LLC telling people the truth. Unu can look like seh unu dislike mi so much that a mi alone unu can come over here and cuss mi and tell mi fi unu truth. But anytime nobody fi come and tell unu bout fi unu truth based on who you guys are affiliated to, is a problem. But unu nah go like mi. Mi tell unu seh unu nah go like mi, but I am not here to be liked. I tell unu that. Right? So mi a go tell yuh straight up seh there was no problem before the money come. But as soon as the money come, there's a problem. Now, Jamrocker, let's be honest and let's be fair. Why would you want to collect 2,000 US dollars on behalf of that young lady's sister who is disabled, on medication, wear incontinence pads, and you want to take her money and give it to other persons or do whatever it is that you think is right? You tell me, you collect money for her. You should send the money to her. There's no if, buts, nor maybe. How are you going to come and say that, you know, when you convert the money into Jamaican dollars, it's going to, you know, 200,000, and it is too much for one person or one household? But you collected the money for this person. How can I take my grandmother? But it did sit right with you before you collect the money. Right? The fact of the matter is that the young girl's situation has not changed. And she is not that young girl, she's a hustler. And I'd rather help a hustler. She sells on the street sides to make ends meet and look after her siblings or her family. Right? I'd rather help somebody like that who is helping themselves than somebody weh just siddung and a wait fi handout. I'd rather that. And mi respect that sister for doing that. You called her, right, to speak to her, and you could not get her. And because you couldn't get her, you a go come up and that's when you're going to think that something is not right. You call her because she was collecting Pampers for her sister, or she a collect something fi her sister or something of the sort. Right? The story nuh straight. Right a right and wrong a wrong. And in this a situation, what she do is wrong. So mi nuh want nobody come tell mi seh, oh, yuh nuh get the 2,000 US dollars and she wanted to take it and do other things. When the money, it wasn't for other people or it wasn't meant to go somewhere else. It was meant for this young lady, this ill young lady. She's ill. And yuh waan tek it up, go do something else with it. So, if the internet starts calling you a scammer and a thief, you cannot blame them and you cannot want to go and sue somebody for that. Because you come on social media and you are sharing your story. No, what you're doing is wrong. And it is so sad to know that when you're there praying and praying and praying, all of these people, you had over 1,000 comments in one of your comment section, I believe, right? And mi scroll down till mi tired, and all I could see is hallelujah. The devil is a liar. Amen, amen. And not, so mi a wonder seh, if none a dem people deh weh a listen to yuh, mi a wonder if dem nah listen, or dem just like yuh too much, or dem fearful fi tell yuh the truth. Fi come and seh, sister, you know what? I love you and I appreciate you, but what you are doing is wrong. You collected the money on behalf of this young lady, send the money, go give dem. If you collect 100 to 2,000, you collected it on behalf of her. Send it to dem. But you know what you did? Because you surmise or you think seh something nuh right, what you did, or because you can't get fi do what you want fi do with the money, you send it back to the donors. What kind of person are you? You never did want help in the first place. Why would you collect this money and send it back? The girl's situation nuh change. She's still in need. She still need medication. She still need her incontinence pad. She still need this. She still need that. Whatever. If you send the $2,000, the problem started. There was no problem before the money was collected, you know. No problem whatever, no issue. But as soon as the money was collected, there was an issue. Sister who is advocating for her sister, you know, asking for assistance for her sister, you know. The problem is coming from Jamrocker, based on my understanding. Because the thing weh mi notice wid unu, unu nuh like tell people the truth. Right? Dollars on behalf of that young lady's sister who is disabled on medic you think is right. Yuh tell mi yuh collect money for her. Yuh should send the money to her. Come give mi fi mi granny. It alone unu head seh unu waan do charity and unu waan help and unu waan do this. And when the money come in, this is a prime example of what takes place behind the scenes. When the lump sum comes in, unu have other ideas. Because it's too much. How can one person get so much? No! Mi haffi use it fi do this. Mi haffi use it fi do that. No, mi a go give this a one. No, mi a go give that. He is not. That young girl, she's a hustler. And I'd rather help a hustler. She sells on the street sides to make ends meet and look after her siblings or her family. Right? I'd rather help somebody like that who is helping themselves than somebody weh just siddung and a wait fi handout. I'd rather that. And mi respect that sister for doing that. You, right? And because you couldn't get her, you a go come up and that's when you're going to think that something is not right. You call her because she was collecting Pampers for her wrong. And in this a situation, what she do is wrong. So mi nuh want nobody come tell mi seh, "Oh, yuh nuh get the story right." The fact of the matter is that she collect 2,000 US dollars and she wanted to take it and do other things. Meant to go somewhere else. And a thief. You cannot blame them and you cannot want to go and sue somebody for that. Because you come on social media and you are sharing your story. No, what you're doing is wrong. And it is so sad to know that when you're there praying and praying and praying, all with the money, you send it back to the donors. What kind of person are you? You never did want help inna the first place. Why would you collect this money and send it back? The girl's situation nuh change. She's still in need. She still, mi come and tell unu the truth. Unu don't like it, but God a go lash you for it. He will punish you for it. See things and leave it alone. And mi tell unu seh, unu get up, yuh know, and unu waan tek on things pon unu, and unu waan do some things. Mi seh, unu leave it alone. Yuh see dem charity weh unu a collect people money, leave it alone. When unu waan help, if yuh waan help people, unu post dem pon dem page and put a, unu finger fearing. And mi not accusing you of anything, but I cannot blame them for that. If they're accusing you of all sorts, you cannot blame them, because why would you not want to send the money? Why are you going to come and say, you know, this is too much money for one household? But when you add that you collect and add that dem get, so give it to them. So when you think about it, you know, come on. You can't take my money and go give it to somebody else. Hey, cut this one and I forgot to cut. Put this. No, right way. That means the people, they're donating to the charity, right? They're not donating to your charity. And when the lump sum of money come in, then you can split it too. You can help this one, that one. Go and make unu organization and unu charity and unu foundation or whatever it is unu waan make. Go and make it and do it the right way.